Ndani amadziwa za pansi pa mtima? Ndani amadziwa za mkati mwa moyo? Ndani amadziwa za pansi pa mtima? Yesu mwana Mulungu. Ndani amaona za pansi pa nyanja? Ndani amaona zochitika za munthu? Ndani amadziwa za pansi pa mtima? Yesu mwana Mulungu. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K. Chale, mtumiki wanu believer, lero pa 8 September 2023, subtopic mzimu wa chiphamaso. Believer, zidzaululika, palibe chinsinsi. Genesis chapter number 27, tikuwerenga verse number 21 ndi verse number 22. Believer, sitikupaza mawu atsogolera. Yakobo adalitsidwa malo mwa Esau. 21, Baibo inena kuti, "Ndipo Isaki anati kwa Yakobo, 'Sendera kuno ndikuyambatse, mwana wanga, ngati ndiwe mwana wanga Esau ndithu kapena wina.' Ndipo Yakobo anasendera kwa Isaki atate wake, ndipo anamuyambatsa nati, 'Mawu ndi mawu a Yakobo, koma manja ndi manja a Esau.'" Mwana Mulungu, zidzadziwika, zidzazindikirika, kulibe chinsinsi ku dziko kuno. Kwadzadza mzimu wa chiphamaso. Dzulo tinali pano, timanena kuti mwayipeza msanga bwanji? Ma comment amene anabwera dzulo, anthu amanena kuti, "Abusa, muvi wabaya." Ana ena umabadwa ndi miyezi 5, kutengera date imene mayi adanena kwa amunawo kuti ndine oyembekezera. Dzinthu dzina dzudabwisa, akwera msanga chonchi bwanji? Abereka msanga chonchi bwanji? Ampeza msanga mamuna amene chonchi bwanji? Alemera liti? Afika liti apapa? Dzudabwitsa, sipadachitike njira ina yachinyengo. Dzachangu changu dzina dzimawa mawa mawa dziululika, idzi dzidziwika, dzachitika dzina mwafa. Kodi simudalande wina? Mwayamba liti pa ntchito imene? Bwanji adandi bwananu pano akwezedwa msanga chonchi bwa? Enatu pepala imene ali nayo mkulu amene, enanso pompo pepalayo ali nayo, ophunziranso bwino kwambiri oposa iye. Ena kukwezedwa kwawoko chitagonedwa, achitagonedwa. Akwezedwa msanga bwanji? Agulisa thupi. Pauchitika phada, pauchitika zachinyengo zambiri zambiri. Akwezedwa msanga bwanji? Kuti aa, ndi munthu wamkuluyo pali ubale. Believer, dzina dzidziutengera ubale wawo ndi kumtundu kwawo, auchita kokana, auchita kukokerana ndi ankolo awo, ndi brother wawo, ndi sister wawo, ndi auntie awo. Chifukwa chachafika pamene pa msanga. Koma ndimafuna ndilize khwerere idzidzi dzachidulirazi. Tamverani, kulibe chinsinsi, zidzadziwika mmawa. Ndilimbikitse mwana Mulungu, dzileke, asiya dzaluma nokha kutsogoloko. Haleluya, haleluya! Zodabwisa, nthawi yomwe chinyumba mwamangiratu chonchi, salary yacho yomwe ipalina, mwayipeza msanga bwanji? Mwadzipeza msanga bwa? Mwapeza msanga bwanji ajeli? Wiki yatha ija tonse ma single kupemphera tonse, tiyeni Ambuye atipase mamuna, atipase mamuna mphiri. Azimayi okhaokha, atsikana okhaokha, masiku awo 3 ali mphiri. Wiki inayo wina titeni mukuone mula mwanu ukwati wachi wakhalira kuti maumana kuti mampeza msanga bwa? Ati iyi alamwanu, alamwanu ngandevu zambiri. Mwampeza msanga bwanji wa ndevu zambiri, Ati iyi ndapeza ini yanu ndi truck driver. Mwampeza msanga bwa, Ndwakuti ati mmene akumvekeramo akwina ngati khangati ndi nsena fuka, akamapereka moni mamawa akuchita ngati ayiwa nakuti mwalamuka tani. Ya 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 ya! Kodi ayiniwo atakoneka ngati amene ka voice ko khangati ndi mchawa, khangati ndi mulomwe. Haleluya! Eti sakundziwa nkomwe nkomwe, koma ali naye mnyumba. Mwampeza msanga bwanji? Munayipeza msanga bwanji galimoto imene? Zodabwisa dziko, adabwa Isaki, dzachitika mwansanga kwambiri. Believer, lero Mulungu atisenzesanso akatundu. Mzimu wa chiphamaso, mzimu woyipa kwambiri, dzuchitika ku dziko langa chiphamaso. Tikamanena kuti chiphamaso, ndekuti pachitika china chophimba, si chimene chilicho. Chikuoneka kunja mokongola, koma mkatimo sichokongolayi. Believer, ndimafuna usamale kwambiri. Masiku ano kukuchitika dzopentapenta, masiku ano kukuchitika dzina dzopenta koreku. Chenicheni chili mkati, zimene zikuoneka kunja dzidzopentapenta, afuna okhala ngari, koma si chimene chocho. Kureku cha genuine chimene iyeyi ali chili mkati, chakunja changopenta kuti afanane ndi china chake. Samala, samala! Baibulo ikunena kuti atadabwa Isaki, adamfunsa kuti, "Tasendera kuno, sendera kuno kuti ndidziwe choonadi chenicheni. Kodi ndiwedi mwana wanga Esau kapena wina? Bwera kuno." Ndi adasendera Yakobo ali ndi nyama yake atayiwotcha bwino. Adasendera, kafungo ka nyama kakumveka bwino. Ndi adasendera, akuti adamuyambatsa. Mkono wa Isaki udapita straight m'manja a Yakobo, akumuyambasa, akumuyambasa, kumgwira, kumgwira pa chest, kumgwira mimbayi, akumuyambatsa uku akumulankhulisa, uku akumulankhulisa, "Wasala bwanji? Uli bwanji? Thupi yako ikumveka kutentha?" Haleluya! Pamene akulankhulana, akulankhulana, Aizeki adachitulukira chinsinsi. Akuti bwa mawu ndi mawu a Yakobo, koma manja, manja ndi manja a Esau. Mawu, mawu a Yakobo, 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 koma manjawa, thupi, thupi, thupi ndi Esau. Adabwa Aizeki, zamdzidzimusa Aizeki, zandodomesa Aizeki. Anawa ndi ake, amawadziwa anawa ndi ake, ngakhale maso ake ngotseka, koma anawa ndi ake, amawadziwa. Believer, ndibwerere mbuyo. Mbadwa kwa anawa, matupi adali osiyana. Mukamawerenga chapter 25, anena kuti pamene adabadwa Esau adali waubweya, pamene Yakobo adalibe ubweya. Ntchito zawo zosiyana. Esau adali hunter, okonda kupha nyama, pamene Yakobo ankakonda kwambiri kukhala ndi mayi ake ku kitchen, thandizana ntchito. Malemba unena kuti Isaki adakonda kwambiri Esau maka chifukwa cha nyamayo, pamene Rabeka adakonda Yakobo chifukwa ankanthandiza ntchito zina. Chifukwa chamudampeza tsiku lija adaphika nyemba, madziwa kwambiri kuotcherera, kuphika makudziwa kwambiri nyamatoyo. Haleluya! Tikunena kuti mzimu wachiphamaso. Nkhani, believer, ndikuiona ine mbali zonse, ndikuiona ine mbali zonse nkhani. Haleluya! Yakobo obwera ali ndi nyamayo, atavala dzikopa za mbuzi, chinthu chadachigula koma uzunzika nacho, adachiperekera ndalama koma uvutika nacho. Avala chikopa cha mbuzi, mbuzi imene yangophedwa kumene. Kodi mkuluyi sadali kumva kuyabwa uyu? Kodi sadali kumva kuyabwa, kukandakanda chikopa cha mbuzi chimene changophedwa kumene? Kodi sadali kununkha magazi uyu? Awupita. Ine ndikuganiza kuti panalibe kusainana kwabwino, chifukwa choti akadabwera pamaso pa atate wawo ndikuwafotokozera bwana Isaki kuti tagulana ukulu lero, wamkulu ndine, iyeyi ndi mng'ono wanga, idzidzi dadisanadziwe. Tikamagulisana za mtseri, mapeto ake ndi zumadzavala chikopa cha mbuzi chonyowa kwambiri kuti utenge chimene udachigula. Mudzifika kwa atate wanu, mkulu, ndagula naye ichi, ndachigula ichi, ndachigula kuti pammawa pasadzakhale phokoso. Pali phunziro pamenepo. Chinthu achigula kuvutika nacho. Ambiri ndikulankhula pano mudachigula kalero, mukuvutika makhoti pulikiti. Ndidagula teni, mukaoneni apa, ndidapanga chani apa lisi, uvutika nazo. Wavala chikopa cha mbuzi, chikukuyabwaso kwambiri. Ndalama adaperekadi, nyemba zako adakudyera, madongoso sadachitike bwino. Dzina zikamagwana kutchirechire tokhatokha ku kitchen, ku kitchen kuja utsuli phwi maso, idzi muvutika nazozi. Ambuye atithandize. Lero tili pamene pa chinyengo, pakuoneka chiphamaso apa, chiphamaso. Baibulo ikunena kuti mawu, mawu Yakobo ndendendendende, koma thupi, thupi Esau. Chiphamaso, believer, kudziko kuno zimenezi ndiye kuti dzadzadza, zikuchitika kwambiri zimenezi. Ambiri ndilankhula pano adzipentapenta kunjaku, kunjaku adzivekaveka, kunjaku adziveka chikopa cha mbuzi, kunjaku adziveka chikopa cha nkhosa, mkari ali afisi. Kunjaku chikopa cha nkhosa, mkari ali dzigandanga. Kunjaku avala ndithu chikopa cha nkhosa. Isaka kuti thupi, thupi Esau, mwana wanga wamkulu, thupi, koma voice, koma voice Yakobo, last born. Manjawa, manjawa, manjawa first born, first born, koma mkamwamo, mkamwamo last born. Tikhoza kupenta mutu wathu, tikhoza kupentapenta kunja kwa thupi, koma mkamwa simumapentedwa. Mkamwa, mkamwa simumapentedwa. Voice, voice sitimapenta. Tikhoza kudzionesera kuti mwina tioneke ngati mwina mwache ndife akonko, koma dzatigwirabe kuti no, ngakhale afuna lankhule ngati mchewa, koma ndi msene uyu, chimachita kumveka kuti achita kubera uyu. Ineyo, ineyo ambandinamizira ala, ambandinamizira iyi ndi Chichewa. Mkamwa, mkamwa Yakobo. Haleluya! Afuna aphunzire kachichewa choncho, koma ndi msene uyu. Ati mwanayi, mwanayi akutsegula-tsegula, akuphanjaphanja. Kuphanja ndi Chichewa. Afuna dzipentepente. Believer, lilime sitimapenta, voice sitimapenta, imadziwika kumayambiriro kapena pakati pa sentence olo kumapeto. Amachita dzika a ndi Mulomwe, ndi Mulomwe. Munena, munena haleluya. Aha. Sangakhale ngati Mtumbuka. Chichewa chache chimachita kumveka kuti uyu ndi Mtumbuka uyu, sangachipente. Eh? Sangachipente. Muli bwanji? Muvuri muli bwanji? Timana muli bwanji? Timati muli bwanji? Muli bwanji? Ndi Mtumbuka uyo, ndafuna achibere kuti aoneke ngati ndi Mchewa. Aa, tikhoza kuvala ngati Achewa, tikhoza kuvala ngati Angoni, tikhoza kuvala ngati Nsena, tikhoza kuvala ngati Nkhosa, tikhoza kuvala ngati Mzungu, koma voice, voice, voice sitidzapenta. Mundivomereza, pakhoza kukhala ana 10 akusewera, mwana akangolira mmodzi pa, mudzamva mayi, "Mwana wanga akulira." Anthu nkumati, "Ana amene achulukira pamene paja 10 akusewera, mwadziwa bwanji kuti alira mwana wanu?" Ati voice, voice simapentedwa, voice, voice sitimapentayi. Haleluya. Believer, kudziko kuno kwadzadza opemphera amene angodzipenta kunjaku, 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 kaduku koyera mmutu mwawo, oneka ngati mayi achigwirizano, kashati koyera avala, oneka ngati mayi wa Dorika, sketi ya black, ina ndi ya blue, ina ndi ya red, avala, oneka ngati mayi wa Dorika, koma mawu mkamwamu, voice, voice, hule wenewene, hule wenewene. Simasintha voice, simasintha voice, simasintha voice. Padzadza chiphamaso, padzadza chiphamaso, kanekitayo pakhosi, padzadza chiphamaso, Baibulo ili m'manja, padzadza chiphamaso. Akamayenda, akamaoneka, kasuti kabwino, ka DP kabwino, kansapato kapointa, kunjaku, kunjaku, tamverani, Esau, Esau, koma mkamwa, nkhani ndi mkamwamo, nkhani ndi voice. Kunja kwakhoza kuoneka ngati ngerongero, akhoza kuoneka ukongola kwambiri, mkamwa, mkamwa, zochoka mkamwa zuzindikiritsa, zochoka mkamwa zudziwika. Voice yagwiridwa, palibe chinsinsi, zidzaululika. Ndilizekhwerere amama, zidzaululika. Amene timpembedzayi ndi Yawe, amadziwa za pansi pa mtima, amaona zochitika za munthu, akudziwa kuti tadzipentapenta, akudziwa kuti tadziveka chikopa, akudziwa kuti tapanga izi. Tamvera, amaona zonse Yawe amene sitingampusise, amadziwa zonse Yawe amene sitingampusise. Zonse za uchiphamaso zimene tapanga zidzaululika one day. Aizeka kuti no. Mmene ndimamdziwira Esau suyu ndikumuona apayi. Aa, suyu amene ndikumgwirayi. Aa, pano ndikuonapo ana awiri, pano ndikuonapo ana awiri, manja, thupi Esau, thupi Esau, manja ubweya Esau, koma mkamwa Yakobo, Yakobo, Yakobo. Mkamwa, kunjaku Mkhristu weniweni, koma mkamwa, mkamwamo chibandubandu. Kunja kumaonekedwe intercessor weniweni, koma mkamwa, mkamwamo muvuta. Kunja kumuyang'ana mzimayi wa khwayala, koma mkamwa, mkamwamo dzachikunja. Muyang'ana kunjaku mtumiki wa mphamvu, koma mkamwa, mkamwa, tikuti mkamwa Yakobo, zimene zochoka mkamwa zodabwisa. Amayi oimba kwaya aja muwapeze kunyumba kwawo, mkamwa, mkamwa, amuna odandaula, amuna odandaula, ana odandaula, akagwira kutukwana kamwa lake lomweli kumutu kwawo, akavala kandi balera kandi duku loyera, imachita kuakhala onga ngati akalowa mwamba choncho, koma mkamwa mwawo, mkamwamo kulalata, mkamwa kunyoza ena, mkamwa alibe ulemu ndi amunawo, mkamwa, mkamwa mwawomu funsirafunsira, mkamwa, mkamwa mwawomu kutukwana, mkamwa, mkamwa mwawomu amalalata, mkamwa amalalikira zina, mkamwa mwawo mumbachokaso voice ya diabu, mkamwa adadzipenta chiphamaso, adadzipentapenta kunjaku chiphamaso, koma mkamwa simukupentedwa. Haleluya! Baibulo inena kuti atamtuma Moses, pita kwa Farao. Mukumbukira Moses amakana, amati, "Ah, kumene kuyayi." Mulungu adati, "Bwa pita, ndidzakhala mkamwa mwako." Titose mwana Mulungu, pita kwa Farao, ine Mulungu ndikhala mkamwa mwako. Akakutuma Mulungu, makhala Mulungu yamakhala mkamwa mwako. Dzomadabwisa antumanda believer, ndimafuna ndikupaseni chizindikiro. Otumidwa ndi Yawe, chizindikiro ndi mkamwa, osati kunja kwawo. Ndibwereze, chizindikiro ndi mkamwa, osati kunja. Kukuchitika zochiphamaso zambiri kunjako. Usamakopeke ndi necktie, mundimva? Osakopeka nazo. Usamakopeke kuti akuoneka kuti aa, adameta mpala, adasunga ndevu. Ndi kunja, kunja amavala kankanjo koyera, kunjaku adazisunga ndevu zawo, kunjaku adameta mpala mpala, kunjaku amayenda ndi ndodo manja, kunjaku, koma mkamwa mfufudzeni ali pa mitala, ali ndi akazi angapo, koma ndodo kulikonse amankana. Mungamfunsa bwanja? Ah, amwene, Abraham, Abraham kusameta ndevu kati Abraham, ndodo ibwanja ti Abraham, Moses akazi ambiri wabwanja ti ah, inu mukuyiwala Solomon, Solomon. Haleluya! Chipamaso, chipamaso. Haleluya! Mkamwa mwasokonekera, mkamwa mwagwidwa, mkamwa voice ayizindikira Isaac, ayi mauwa Yakobo, mauwa ndikakupa samoni mmene ukuyankhiramu Yakobo last born, koma manja akowa aoneka amveka Esau, zavala zakozi Esau, mene zikumvekera kafungo Esau, koma mkamwa voice sudaipente. Sapenta voice, imadziwika. Olo achune bwanji, adziwika basi kuti ayi, ndi mchewa uyu, simulomwe, ndi mchewa uyu. Olo achune bwanji, zidziwika. Aname bwanji, zidziwika. Sitimapenta voice. Lero lakhoza kuoneka lero wachichewa chake chobera isi isi. Ineyo, ineyo, mkhazikeni, mumgwira masanano, mudzampeza kuti asintha voice. Sidzikumvekanso za ineyo, ineyo ndine pano, ine pano, sidzikumvekanso. Asintha, bwera mu language yake yeniyeni. Adadzizindikira Isake, adamfunsa ali pakhomo, ayankha, "Tasendera kuno." Ndi ankacheza naye akumuyambasa, adamgwira. Uh-uh. Samanena chonchi Esau. Ndinene pano, Mkhirisitu samanena chonchi, Mkhirisitu salalata chonchi. Mkhirisitu mkamwa mwache mumadziwika, amadziwika, amadziwika mkamwa, mkamwa mwanu. Tiyamika Ambuye kuti tadzipenta, koma mkamwa, Mukuchokanji mkamwa? Mukutuluka dzotani mkamwa? Ambuye atithandize. Kuli chiphamaso chochuluka, ambiri takopeka ndi maonekedwe. Ndibwereze, amapusisa maonekedwe, amapusisa maonekedwe, amapusisa maonekedwe. Samala, tili masiku otsiriza, tili masiku otsiriza. Ukakhala pamalo, udzimvetsera voice. Kodi pakumveka liwu onga ya Yesu pamalo pano? Pakhoza kuoneka white white, pakhoza kuoneka ma DP ochuluka, pakhoza kumveka babababababa, koma mvetsera, kodi pali voice ya Yawe pamalopo? Mawu akumveka bwanji pamalopo? Anthu akumakambirana za ndani pamalopo? Akamalankhulana, kulankhulana bwanji pamalopo? Chikukope ndi voice ya pamalo, osati zochitika za pamalo. Ukopeke ndi voice yochoka mkamwa. Pakumveka Jesus pamalopo kapena ayi? Aiseke akuti thupi Esau weniweni, koma mawu, koma mawu. Mayi awa mene akuonekeramo, believer weniweni, koma mawu, koma mawu. Abambo yawo akamalalikirawo, awa akamayendawo, zochita pasakaso, koma mawu, koma mawu. Believer poyambapo amafuna khala ngati mtumbukadi. "Mwauka, muli mwakola, muli mwa udzati ni mtumbuka ere." Zimakhala choncho pena kumalalikirako. Mfatsitse, ndikirirebe, udzamva kuti mwauka uja amba utawa. Mawu sitimapenta, sitimapenta. Anzathu osaona aja amadziwa msangani mawu. Mangodabwa ngosaona kumana, "Abusa Tchale, muli bwanji?" "Ah, andidziwa bwanji?" Amamva mawu, adaloweza, amadziwa voice ya Tchale imamveka chonchi, amadziwa. Mundivomerezanso, ena mumagwira nawo ntchito, ena mumakumana nawo, ena muna kuchurch. Mukamabwera kuja, mukambira madzoti apo akambira paja, paja pali akuti, pali akuti, pali akuti. Wina samusa mbodzi wangu nonse, pereka mone. Bambo Chimwala muli bwa? Bambo Chintengo muli bwa? Nonse mpaka tibwino kani inu kumali bwa? Amuza ndani? Akudziwa voice. Sitimapentayi, imazindikirika. Mkamwa mwa anthu opemphera mumadziwika, mumadziwika. Kuvala kuti mavala tonse, manekitayo timamanga tonse, kamikanjo yambiri akuivala mikanjoyo, masuti anthu akuvala, mauniform achizimayi anthu ambiri asokesa, koma mkamwa. Tisiyane pamenepa mpaka na wiki yamawa. Believer, ndinako kutsimikizika mtima kuti talimbikitsika, tikukhwasula, tikuyenda ndi ndidi m'buku limene la Genesis, pamene tikufukula Abrahamu ndi mbumba zake. Tipemphere. Atate, mdzina la Yesu, tithandizeni, muchite kutithandiza kuti inu mukhale mkamwa mwathu, tisamaoneke ngati Esau pamene ndife a Yakobo, tisamaoneke ngati opemphera. Pamene mwa ife uzimu mulibe. Tithandizeni m'dzina la Yesu. Amen and amen.